I know seh a One Nation a represent fi Jamaica's Worst Gamer. Him a react, we a watch. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica's Worst Gamer here with another reaction. Today, guys, today we here with Ronnie. Yeah, man, Ronnie Rasta City. Yes, with the Max. That one a produced by Humble Wayne Records. Big up yuhself, mi G. Big up yuhself, mi fam. Yes. That one yah deh pon the Mafia riddim. Yes. A link to that one yah a go deh inna the description if yuh a watch it pon YouTube. So guess what we a go do? We a go break down. We a go break down. And the editing, I'm taking a bit of time to edit this one properly. Alright? So mek we jump in the one yah and see wah gwaan, man. Let's go, man. Let's go, man. Let's go, man. Yeah, Ronnie Rasta City, the Max. Let's get it. Sing. You know, mi a want fi change, you know. Want fi change this. Video clean. Nah stop bang this line, you know. Nah stop work these days. The Max, Ronnie, ready? Yeah, we a do the game too much. Every file and we claim every touch. The area fi mi, I'ma swear pon mi life. No open mi eyes, I straight to the chop. Yeah, we a do. The man seh the area fi mi, I'm straight to them. What him seh? Him straight pon him locks. Him straight pon him head. Alright. Yeah, we a do the game too much. Every file and we claim every touch. So him a tell yuh right deh seh, yo, seh, yo, a dem a lock the game to the max. A nuh halfway, a nuh sideway, a nuh partway, a to the max dem a lock it. Recognize, know weh yuh do. Yeah, we a do the game too much. Yeah. Every file and we claim every touch. The area fi mi, I'ma swear pon mi life. No open mi eyes, I straight to the chop. Yeah, we a do it. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime. Man seh sometime nothing, sometime a mill a week, bredda. Sometime nothing, sometime a mill a week, dawg. Imagine. Yeah, we a do it. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime mutton, sometime a tin a beef. Pussyclaat. Sometime nothing. No, sometime mutton, sometime a tin a beef. Bully beef, him a talk corn beef, bully buff. Anything yuh waan call it, a so. More time a deh so or a yah so. More time a nothing or a mill. From zero to one bloodclaat million in nothing. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime mutton, sometime a tin a beef. Is a thief, been a thief, and still a thief. Is a thief, been a thief, and still a thief. A nuh shop broke-in him a talk bout. A nuh dem type, a nuh stick yuh up with gun and dem ting deh him a talk bout. No. A line, calls, making calls. Yeah. New leads, I'ma just buck a up. Hold on, we don't want to touch it. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime mutton, sometime a tin a beef. Is a thief, been a thief, and still a thief. Yeah. New leads, I'ma just buck a duppy. Big charge, I'm not too rushy. Pussyclaat. Yuh cyaan rush it. Him seh him just buck a duppy. But guess what? Him nah go bomb rush the ting. 'Cause if yuh bomb rush the ting, guess wah a go gwaan? Dem a go get tired a yuh. Dem a get annoyed. Dem a seh, yo, yuh up to something. This is a scam. Ah, mi nuh inna it. Fuck yuh. That's what dem a go seh. So yuh haffi tek yuh time. New leads, I'ma just buck a duppy. Big charge, I'm not too rushy. No. Phone ringing, leads running, weeds puffing, chop money, fry skates, bring it all to it, sorry. Right and a scratch me, food is coming. Pussyclaat. Memba when dem tell dem seh, yo, yuh hand middle a scratch yuh, depend pon which hand, yuh know. If a yuh right hand, food, money, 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 yuh a go get money. If yuh left hand a scratch yuh, yuh a go spend money. So him a tell yuh seh, yo, him right hand a scratch yuh. Him right hand a scratch him, big food is forwarding. Big food. Big food. Chop money, fry skates, bring it all to it, sorry. Right hand a scratch me, food is coming. Chasing M's, but it's not me loving. Fuck rough, but my teeth going sweet and cunning. Pussyclaat. Flow, yeah, flow. Chasing M's, but it's not me loving. Fuck rough, but my teeth going sweet and cunning. Miss Brian, I need that money. Get Miss Brian, I need that money. Mi nuh want it, yuh know. Mi need it. Need it. The 15 when mi use one hand bust. Night time was some. Hold on, wait. Now, when mi seh mi use one hand bust, what? I need that money. Get a 15 when mi use one hand bust. Night time was some pussy seh dem bad and broke. From a Man seh, yo, some pussy seh dem bad and broke. No broke badness. Rich badness. Rich, yuh haffi rich out. The 15 when mi use one hand bust. Night time when some pussy seh dem bad and broke. From a born we thief and Columbus. As a man, certain things yuh haffi balance up. As a man, certain things yuh haffi balance up. From him born, him thief like Columbus. Weh him seh, him thief like Columbus or thief from Columbus? Wait deh. Get a 15 when mi use one and bust. Night time when some pussy seh dem bad and broke. From a born we thief and Columbus. Oh, we thief and Columbus. We thiefer than Columbus. Remember seh, if unu do any research pon who Christopher Columbus was, the fucker was a thief fi true. Him is a thief. As a man, certain things yuh haffi balance up. Some bwoy too big and worthless. Mi just mek a million pussy. Science up the skull and live off sushi. Pussyclaat. And seh mi just mek a million pussy. Science up the skull and live off sushi. And worthless, mi just mek a million pussy. Science up the skull and live off sushi. Gyal a gi mi head in her closey. Guzzle down the skull, yeah, a little skew peas and a cheddar and a feather, fully blue cheese, new sauce, yeah, kick it, can't pull it, Bruce Lee, new Glock, mi just chip it and full of blue teeth. Pussyclaat. New Glock, we just chip it and it full of blue teeth. New sauce, yeah, kick it, can't pull it, Bruce Lee, new Glock, mi just chip it and it full of blue teeth. Just drop a Benz, pussy, unu soon see it. Anything mi a sing bout, mi have proof it. Man seh anything, anything, him mek sure declare it. So him a tell yuh seh, yo, there's no cap in my rap. There is no cap in my rap. So anything weh yuh hear mi a sing bout right yah so, mi can prove it. Guess what? Mi just drop a Benz, pussy. Unu wait, unu soon see it, unu wait. Just drop a Benz, pussy, unu soon see it. Anything mi a sing bout, mi have proof it. 14 parishes, mi have a few bitch. We firm inna game like mi granny two teeth. Yeah, we a do the game too much. And seh him firm inna game like him granny two teeth. Big up grandma two teeth. A dem she use a mould hot food and dumpling. Bitch, we firm inna game like mi granny two teeth. Yeah, we a do the game too much. Yeah. Yeah, we file and we claim every touch. Yeah. Yeah, yeah, fi mi, I'ma swear pon mi luck. Yeah. Open mi eyes, I straight pinch up. Yeah, we a do it. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime nothing, sometime thing a beef. Is a thief, been a thief, and still a thief. Eh. Fuck it, I till the system crash. Fever, mi drink, him feeling fresh. Fuck it. Fever. Him a seh a fever. Him drink till what? Fuck it, I till the system crash. Fever, mi drink, him feeling fresh. Fuck a gyal, make she scream like a cheap diss pad. Every gyal. Yo, yo, yo. Buck a gyal make she scream like a cheap diss pad. A cheap diss pad. Yuh know when yuh nuh waan go to the dealer, seh yuh have a B, seh yuh have a BMW, and yuh nuh waan go to the dealer fi get the parts fi it because it too expensive. If yuh go a one likkle hardware, and not hardware, not about hardware, parts store, auto parts place, yuh can get a aftermarket one, a cheaper one. So him a tell yuh seh, yo, when yuh put on dem deh pon yuh car, and yuh brake after a certain while, dem squeak. So him a tell yuh seh, yo, him buck a gyal and him mek she squeak like a cheap diss pad. Yo, that's a crazy simile. That's a crazy simile. And I never heard that one in a song before. But big up yourself. Still a thief. Fuck it, I till the system crash. Fever, mi drink, him feeling fresh. Fuck a gyal, make she scream like a cheap diss pad. Every gyal want a thiefing man. Gyal seh she never know seh we live so fi real. Sing come mi, sing come mi, sing come mi meat. Gyal. Pussyclaat, sing come mi, sing come mi, sing come mi meat. She never know seh we live so fi real. Sing come mi, sing come mi, sing come mi meat. Gyal and dialogue go link up a thief. One goon mek it ting up a deal. Yeah, we a do the game too much. Yeah, we file and we claim every touch. The area fi mi, I'ma swear pon mi luck. No open mi eyes, I straight preacher. Humble Wayne, big up again, mi fam. Yeah, we a do it. Sometime nothing, sometime a mill a week. Sometime mutton, sometime a thing a beef. Is a thief, been a thief, and still a thief. Pussyclaat. Wah unu seh? Humble Wayne Records, big up yuhself. Yo, this sick. Yo, Ronnie, big up yuhself. Big up yuhself, Benji. Big up yuhself, Ronnie. Hold on there, not one extra. Big up yuhself, Ronnie. Come on for that. Ronnie, big up yuhself, mi fam. This bad. This bad. This bad. Ah. Humble Wayne. Don't be humble about this one, bro. Shout about this one. This bad. This sick. This sick. Mi like it. Mi like it. Mi like it. Wah unu think bout that one yah though? A swear pon mi locks. A swear pon mi locks, that one yah bad. A swear. No, mi nah locks no more. Alright, cool. Mi swear pon mi hat, mi cap. So that one yah bad. It bad fi true though. It bad. It bad. That one I go put inna the comment section. Go over there, go tell him seh, yo, Jamaica Worst Gamer send over there. Please, mi a beg unu, just help mi out, no man. Just help mi out. Mi a beg unu, please. Go over there, go tell him. Also, make sure seh yuh subscribe to him YouTube channel. Yeah, man, the same one. Ras Rasta City. Ronnie, big up yuhself, mi G. Let mi know wah yuh think about that one, like mi seh, and I'll catch you guys down in the comment section. Aight? Peace. Let's pray. Father, protect Jamaica's worst gamers from poverty, jealousy, envy, hold down. People weh know seh Jamaica's worst gamers a lead and waan wi slow down. Like di fake friend, snake friend, di one dem weh show love. As worst gamers turn him back, dem attack wid four slug. Pree dem, yuh see dem, all di enemies dem. Waan stop di worst gamers, 'cause a wi a mek di G's dem. Dem seh dem real, but nobody nuh believe dem. Negative people, Jamaica's worst gamers nuh need dem. Father, Jamaica's worst gamers nah complain because yuh bless him wid fortune and fame. Di more yuh bless him, di more dem hate. So continue fi bless Jamaica's worst gamers. Just keep him safe. Amen.